lobo. Etu aji laga Myanmar India majot te fencing wall uthai dibo koa karne ama khan jama hoa etu laga in charge kuri kene thaka aji laga chairperson aro KU General Secretary Mon District aro Tobu KU Union President, Mother Association President, KNSK, aro Mopong, Pongpong laga kiman ahi jaise. Aji ama khan ki kotha kobole ase, ki kam kuribole ase, sob manu jani rakhi, aro penalty sob di kene ase, etu hisab te moi bi ekta duita kotha samjhai dibole ami bi khala kuri kene ase. Aro ama Konyak khan, aro generation Konyak khan, aro Tobu khan, Moka khan, India manu khan olop janibole karne moi bi ekta duita kotha ena koi kene chari dibo. Amar Konyak to, Konyak aha to Myanmar Burma laga aha ase. Ama khan first enaka bosti banai kene thaka to, Konyak thaka to, Mensao village te thake. Mensao village pra ama khan ahi jaise Shithang village te thake. Etu sob manu janibi, Shithang village pra ahi jaise Thamyong village te ama khan thake. Konyak tu Burma laga aha ase de. Etia bi Konyak laga kokai bhai, didi buni pura yate uphale ase Burma side te. Hoile bi ama khan bhag kuribole aji bi enaka kotha tu huni ase. Fencing ulabole kotha tu ama khan huni ase. Etu tu nohobo. Etia bi young generation khan bi etu tu nohobole apna khan bi jani thakibi. Aro moi la forefather khan pra bi najana pra ki ki bonai thakise etu laga ki lasta ki kina kuri thakise etu laga tai khan bi etu khan bi najane kene enaka time tu jai jaise. Etia aro sob manu khan olop olop hoile bi jani kene ahi jaise. Ai hisab te ama khan bi khala kuribo lage. Kinaka chari dibo aro etu kokai bhai khan chari di kene aro ki kam kuribole jabo. Etia yate ama khan India khan hoile bi kun jaga te chari dibo tai khan khushi kuri dibo. Burma te chari dibo koile bi chari dibo, eku nohoi. Hoile bi fencing nalagibo lage. Burma pra India te chari di ase, enaka hoi jai. Ama khan etu hi nohoi kene etia Burma khan enaka tahan nam di ama khan Christian di bi ama khan loi kene etia bi jai ase. Ama khan laga motob tu etu hi ase. Etu karne bhoi nokoribi, India khan kiman tai khan ki ki kuribole ase etu laga ama khan accept nokoribo, namanibo. Etu ami janai di ase, etia laga history kenaka jabo, etu tu kali bosong hoile bi likha likhi time te bi enaka jabole kotha lagi di ase. Moi iman take koi dibo, sob manu kobole ase, aro aji rally to etu karne ama khan thik fencing nohobole karne loi ase, kokai bhai khan nacharibo koi kene iman tak chari, kotha tu chari di ase. A very good morning, honorable dignitaries, esteemed guests, and fellow citizens. Today I stand before you to express my concern and objection to the proposed Indo-Myanmar fencing along our border in eastern Nagaland. As a proud daughter of this land, I deeply troubled by the government's decision to erect a physical barrier that will divide our people. Agete koina ja nisna, mohan aji rally jama kura toh purpose ekta thakina, reason ekta thakina jama kurina ase. Etu fencing kuri dishe koile toh, mohan fencing, border lagai dishe koile toh, fencing will severely impact the livelihood of the indigenous communities living along the borders. Mama, business kura khan bi, culture exchange kura khan bi, aro mola economically activities aro public relations, socially, economically, moikhan ke disturb kura ekta nisna ase. Kile mane moikhan la indigenous communities poila pra agi pra moikhan ena relation thaka ekta ase. Etu opor te moikhan etu fencing lagai dishe koile toh, it will disrupt our traditional ways of life and ignore our rich culture heritage. Moikhan la ekta disturb kura moikhan la Konyak la, Konyak Naga karne ekta ena hoi jai ase. Etu karne moikhan aji moikhan protest kura toh etu karne kurina ase. Aro moi kobole mon ja toh, aji moikhan etu rally te jama kura toh, moikhan border sharing ekta ase between the Indo-Myanmar. Moikhan etu ke 1643 kilometers ena ase. Etu opor te tahan ali 10 kilometers nisna tahan toh Indian government na, tahan pra olop ena 10 kilometers has been built. Iman tak bonai na ase. Hoile bi moikhan ke deadline dia nai. Etu pa, etu date te etu khotom hobo lage. Etu saal te etu khotom hobo. Deadline eku dia nai. Aro moikhan etu majo te moikhan over 200 villages are there. Etu majo te iman ase. To etu khan chari dise, moikhan border bonai dise. Moikhan la relation harai jai ase. Moikhan la kokai bhai khan bi ase, ghor manu khan bi ase. Etu khan kot jabo? Na, ena nohobo lage. Etu karne aji moikhan jama kura toh, Konyak citizens khan, Konyak Naga khan kiman ase? Don't be in a deep slumber now. Etia toh wake up. Sob etia toh moikhan la rights ki ase, etu moikhan demand kuribo lage, request kuribo, appeal kuribo lage. Aro moikhan khupai na nathakibi de, etia sob manu urge kuribi moikhan la ki ase, etu toh moikhan strongly urge kuribo. Aro I strongly urge the government to reconsider the project and engage in meaningful consultation with our indigenous communities. We must prioritize our Christian values of love, compassion, and unity. The Indo-Myanmar fencing is not a solution, but aligns with our faith and values. Aro being a Christians, we are taught, na, moikhan Christian manu ekta ase. Aro moikhan ke koina bi ase, "Love your neighbors as you love yourself." Being a Christians, we are being taught. So how can we love our neighbors when we are building the wall? Na, ena ekta hoi jai ase. Etu karne we strongly stand, we are strongly appeal, moikhan India government ke appeal kuribo. And for us, the Christian Nagas, our faith is deeply rooted in our culture and traditions. We believe in the importance of community, sharing and caring for one another. The proposed fencing will not only divide our people but also undermine our Christian values of love and compassion. Lastly but not the least, let us stand together to promote peace, understanding, and reconciliation. Thank you. Sigal, ha, ha, ga bin.